Nustil besin mayası ile vegan mac and cheese yapmaya ne dersin? Tatlı patatesleri, soğan ve sarımsağı fırına atıyoruz. Yumuşayana kadar pişiyorlar, mutfak mis gibi kokuyor. Bu sırada makarnamızı haşlıyoruz ve suyundan bir bardak ayırıyoruz. Fırından çıkan sebzeleri blender'a alıyoruz. Üzerine kaju, bitkisel süt, besin mayası ve baharatları ekliyoruz. Ayırdığımız makarna suyunu da katınca birkaç saniye blender ve işte bu kremamsı pürüzsüz bir sos. Son dokunuş. Sosu makarnayla buluşturuyoruz. İşte karşınızda nefis, lezzetli, besleyici, tam hayalinizdeki gibi vegan mac and cheese.